Espera, Llámalo dilo ahora, así. dilo ahora. En mi móvil no es lo mismo. Estamos echando palomitas. ¿Cómo hacer palomitas con Aunque un luego mechero? saben como el culo, pero bueno. ver. Tonto. Ahora se te Hombre, queda antes móvil era ahí. más grande. Es que sí, ¿Tú ¿A qué qué estás se te...? quemando? ¿Qué haces? ¿Y cómo quemar una bolsa con palomitas? Le haces un agujero, lo prendes bien y, Deja que vayan cayendo las palomitas. y ya tienes calorcito para toda la noche. Y el plástico lo dejamos, por si acaso. Solo- Sergi, quita, que me quemo. Ahí, ¿Cómo hacer palomitas? ahí está. ¿Se ve? Una... Ahí, a ver. Tápalo, Este tápalo, es Cristian, Y Sergi. Sergi y Aitor, ahí a lo lejos. Este es un vídeo porno. Y yo estoy aquí. Y a ver el vídeo Hola, porno. chaval. A ver el vídeo porno. No, es que lo tengo que pasar para adelante. Joder, un tío para 5 tías. Ah, está roto, déjalo. Está A ver, roto. Cristian. Y encima calorcito aquí. Joder, que me quemo. Ya no hay más, ¿no? Hay todo, no palomitas. Tío, porfa. Hostia, que hay un padre. No, en serio. Sí. Sí, Tapa, pero me da igual, tío. que te tapes, coño. Que estás ahí. Has fijado aquí, ¿no? No, no la apagues, ponte de pie así. Sí, como que no. No, vete, se nota mucho. No, no, pon esto así. ¿Y cómo quemar las aletas de Cristian? Se te calla. Se está calentito aquí, Iván. Somos vagabundos en una tarde de invierno, calentándonos con palomitas quemadas. Ahora a ver quién se come ese churrasco. Yo. Que hagas comida, suelta líquido, alumbra esto. ¿Qué te prestas, gilipollas? Dame el mechero. Tú, pues. Ya hay poco, ya hay poco. Echar más, hay que aprovechar el fuego. A ver esto. Vamos a calentarnos las manos. Tonto. Da igual, quiero... Se va a quemar Cristian la chaqueta. Y las aletas se van a... Me van a morir, tío, yo no veo. Aitor, de una paridad de esas de las tuyas, a ver. Venga, Aitor. ¿Cómo qué? Como Tapa, soy Aitor. Sergi, tapa, que se ve mucho. Pero que no se ha ido. Madre, el liquidillo ahí. Que te estás quieto, que las quiero poner... Me da igual, las quiero poner así, tío. Joder, tronco, joder, que Se quieren que estén calentitas, tío. Sí, una polla, si ya no la boté. Aitor, dame unas pocas. No, ponte ahí, que se... Que no hay nadie. Pero que se ve la luz, tío. ¿Y? Ahí va... Ay, dame. Dame. No, Qué ansias. Suelta líquido. Aquí, ¿dónde el líquido? Ahora se le quema el móvil al Iván. ¡Alúmbrame, Iván, alúmbrame! Enchufa. Se está apagando. se va a comer una palomita Cristian. No, ya me la he comido antes. Cómetela. La polla. Venga, Venga, ahí. Esta. Espera, no se te ha visto. Tienes que acercar a la luz. Cómete esa, Sergi. Otra. No, yo Que no me he como comido. una, Tío. Iván, Yo no me he alúmbrame. comido una. Que se... Pa' adentro. Está tostadita. Pero saben raro. ¿Qué está en el gimnasio, Cristian, esto? Que iré, están nadando, tío. Ah, ya, yo que he visto a la Natalia esa pasar al gimnasio. Está buenísima. Ahora me toca a mí comerme una. Joder, Tío. Iván. Espera, coge otra. Hijo de Toma, puta. coge. ¿Qué, Sergi? Para, Te voy a coño. partir la cara. Si quieres la ¿Qué? pongo más. Toma, quémala con el mecho. Paro, macho, para. ¡Ay! Toma, Iván, coge. Apágala. Y ahora, para la cuchaca. Tío, pero qué asco, Ya, tío. córtalo ya, ¿no?